Hello, kong it lawm le ngual ka Zomipihte i damkim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin hong muak kik ing. Tuni June kha 15, 2026 ni-in news thuthang thuthak tuamtuam ngenna kong nei kik ding hi. A beisa a video hong etsak a, subscribe hong pia a, comment hong atte na vekkun lungdam ci-in ah lungdamna kong ko hi. Tu-in tuni i news ngen dingte ahih leh Mindat lam kikapna ah SAC te in ah jet fighter tawh bom ni 10 sung khiat cih thute a kipan tuni 15 June kha 2026 ni-in Lautu CDF, Lautu gate pen CNA, CNF te in ah kap kipan ta cih hot news khat kiza in, tuate Kali ah SAC ten ngalkap ding aana tawh khuasung mite lim mat kik leuleu cih thu a kipan Kali le Tamu lam kikal lamdungte zong SAC te in ah siansuahna lim zat mahmah cih thu tuamtuamte ngenna i nei to ding hi. Tua ahih manin ah hih video hong etsak lawm le ngualte in ah a pat pan a tawp dong ciang lungduai taka nong ngaihsak nadingun a thakin kong thum phapha hi. Mindat lam kikapna pen tu-in ni 10 kim bang cingto ta hi. Ni 10 kim a cintohna sungah SAC te lam panin ah ni 1, ni 2, ni 3, ni 4, ni 5, ni 6, ni 7, ni 8, ni 9, ni 10 a kizom pikpekin vanlam panin ah bom nisim, nisim, nisimin bom khiat uh a, inn le lo kisia pen tam peuhmah kici hi. CDF tuamtuamte amau zong gim mahmah, tawl mahmah ding uh hi. Bek tham loin ah PCA, PCU a kicite amau CDF tuamtuamte tawh Chin Brotherhood sunga a um khawm uh, a kipawl khawm uh hi a, tulaitakin Mindat Matupi Kanpetlet lamah a kidona pen nasia mahmah a, a kizomin ah kidona a um tawntung ahi hi. Pasian hong hehpihna tawh ei Chin State saklam Tedim District sungah tulaitakin kikapna pen a om lo phot hi a, Zomi sungah buaina them neu cikcik a om sam hangin ah Pasian hehpihna tawh Tedim District, Zomite ten phadiakna Tedim District sung pen tulaitakin ah ngamdaih laitak hong suak hi. Mindat Kanpetlet lam pen SAC ten ah lel sim zek pian hi ding in ah kilam en hi. Ahi zong lel cih ciangin ah lel a, a tai a, a nung kik cih dan lam hi loin ah, Falam khuapi lak bang danin ah damtakin a pai toto ding uh hi ding a, a kilam en ahi hi. SAC te lam pen Mindat Matupi Kanpetlet khuapi sung a lut lian nai lo uh hangin ah neh tektek a, tua ciangin ah vanlam panin a pute un ah bulpi lam panin jet fighter tawh bom limkhiat lua mahmah uh ahih manin mipite a kipan mipi ngalkapte a dingin ah nan zawh nang ci hi lo hi. Leilam pana kidona khawng pen kinangnang thei in ah hih vanlam pana deihtaka bom hong khiat ciangin ah kua tu kua ta in thuak zo peuhmah ding ahi hiam? Tua ahih ciangin ah hih pen loh theih loh tai a kul, loh theih loh ekteh linga tai a kul mah hong suak zel ding hi maw? Bangbang hi zongin a vanlam panin ah bom pawng 500 bang tawh khiat mawk ci hi. Tua hi in ah Mindat Kanpetlet Matupi lam pen inn le lo a kisia nak tam mahmah in ah mi a si a liam zong pen bangmah kingen thei nai lo. A si a liam zong um thei kha dingin a kilam en ahi zongin ah a tichia penpen, a kitel penpen ahih leh inn le lo a sia pen tam mahmah cih thu pen kiza phot hi. Tua ciangin ah tuni-in Hot news khat pen tuni June kha 15, 2026 ni-in ah Lautu CDF, Lautu gate pen CNA, CNF te in ah hong kap uh ci-in ah Lautu CDF lam panin ah ngenkhiatna nei uh hi. Hih Lautu CDF lam panin ah a ngenna uh ah pen SAC te tawh hizah ciangin ah kikapna Chin State sungah a om laitakin CNA, CNF te in ah Lautu CDF te hong kap dingin ah ka lam-en het kei uh hi ci-in ngenna nei hi. Hih bangin ah ka lam-en het loh laitakun CNA, CNF te in ah CDF Lautu gate hong kap in ah hong simna pen lamdang kisa mahmah hi. Khat le khat kikap in khat le khat ei i kinawknawk a hi le pen hih pen hoih het lo ding hi ci-in ngen in ah CDF Lautu lam panin ah nakpi takin khasiatna zong nei hi. Tua hi in hih CNA, CNF te pen bang thu hi peuhmah ahi hiam cih pen kithei zo lo. Tulaitakin ah amau i control-na huam, amau area sungah hi Hakha, Thantlang pen tulaitakin SAC te i phualpi, lihlipi a suak miau ahi ve. Hakha a dim a ha ah SAC Kawl ngalkapte um ahi ve. Falam ah zong a dim a ha um, amau tawh kinai ah, ciang ah Thantlang ah bang pen tu-in ah SAC te luahto kik leh ta. Tua laitakin ah tu-in Lautu ngam, Lautu CDF te i ngiahphual khat gate pen CNA te in ah na mawk sim miau hi tuni in ah. Tua pen CNA, hih Hakha CNA te i lungsim a ngial uh pen kilang kik leuleu ta. Do nuam taktakin ah hi leh Hakha, Hakha khuapi ahi zong Thantlang ah tam cih takah tam ahi hi. A paisa ni thum hun lai, ni li hun lai in ah SAC te in ah Hakha khuapi panin ah Thantlang lam manawh in ah paito uh a, C3 khempi zong pen SAC te in ah a sawt lo no in lakhia uh a, tua ciangin ah mun thupi tuamtuam CDF Hakha te ahi zongin, CDF Thantlang te umna phualte ahi zongin ah vuluakto kawikawi uh hi. Nungkik kawikawi in ah nohso withdraw kawikawi in um uh a, tua kawmkal ah tu-in CDF Lautu te i umna phual gate pen a na sim mawk uh pen bang deihna hi mawk ding ahi hiam? A beisa ah Falam khuapi a lak khit zawh uh CNA makaipi Solomon ahi zongin tuate ngenna pen le CC Council lamte ngenna bang ngen hiam cih leh, tu-in ah CC pen Chinland Government Army in ah mun khat ah kiding in ah One Command One Army ci-in kipai ding hi cih tangkona nei ngei uh hi. Tu kikawmkal kal thum kal li bang kha khat bang cingto ta ahih manin, tu kawmkal in amau zong pen kibawl phaman khin ta hi ding ahi hiam thei lo. Ngal sim hong kipan kik le kilawm hi, CNA le CC a pawlte maw. Tua ahih ciangin ah i Zogam lam zong pen CC tawh a kipawl, CC sunga um Tonzang khuapi a uk ngei CDF Tonzang makaipi Pu Zo Mu Mung in zong pen pel lo in ah Tonzang khuapi pen ka la ding uh hi ci-in ah ngen ngei a, a beisa ni nih ni thum hun lai-in. Tua hi ciangin ah ei Zomite a dingin zong hih pen kinginhuai thu khat ahi hi. Tu-in CDF Lautu hong simin tuate a zomah Tonzang hong lut kik mai thei, tua pen kingen thei lo. Tua hi ciangin ah ZRAC te a kipan Zomite in ah i khuapi i humbit ding le i dalzawh ding pen kitangsam mahmah ding hi cih khat a cian a ngian maw? Ngenna hong nei suk pak hi ning ei, sorry ei. Tuate tulaitak Kalaymyo ah SAC te in ah ngalkap ding aana tawh khuapi sung mite limmat semsem kici hi. Tulaitakin ah tentan thak khat hong kik ding uh ahih manin tua laitakah Kalaymyo huam sung panin ah ngalkap mi za peuhmah ngah sawm kici hi. Hih a khauh khatna ading maw, hih tua tung adingin ah. Tua ahih manin Kalaymyo khuasung le a huam sung tenga um Zomipihte a kipan khuami khuapate, khangnote pen nakpi takah kidop ding, khualzin gamvakte in ah sun le zan, zan kim lo a khuasung i vak loh ding le i vak ciangin ah ngalkapte um maw um lo ci-a mitpil a bengvak taka lam i siah uh a khuasung i vak ding pen kitangsam mahmah ding hi. Bek dom loin ah thusim kizakna pen bang um hiam cih leh, hih Kalaymyo huam sungah Sein khawng a kipan Upa Hausate in ah SAC Kawl ngalkapte tawh kipawlin khuamite ngalkap dingin ah lakna puaisa sem ci uh hi. Bang na puaisa sem cih hiam cih leh, khuamite tangval a veng a pam uh a, khuami tangval khangno, nungak khangnote a omte pen hilh in ah mansakin tua ciangin ah sum ngen uh ci hi, sum bawlnan. In mi khat ciang tua zah, tua zah cih danin ah ngen uh a, a pia zo lote ahih leh ngalkap ah paisuak in ah tentan kah dingin ah khak pahpah uh ci hi. Tuate a kitan zote pen kitansakin midang mat behbeh in ah tua bangin ah puaisa le sum bawlna danin ah nei uh hi cih thute zong tulaitak Kalaymyo huam sung ngalkap lakna vai tawh kisai in thuthang um kawikawi hi. Tua ahih manin ah ka Zomipihte khangno nungak tangvalte a kipan Topan hong kem hen la, hong kempit hen la, hih a ngilo ngalkap khut sung panin ah suahtakna nisim neisimin na vakna na inn lum lo lum sung dongah Topan hong kempit hen ci-in ah thu kong ngetsak uh hi. Kalaymyo le Tamu kikawmkal kikapna zong pen nasia mahmah in zani in ah, Khampat, ahi lo, Zadaju khuapi pen SAC te in ah mipi ngalkapte khut sung panin ah luak kik leuleu ta cih thu kiza hi, thu hoih lo khat maw. In ah bang dan hi ding ahi hiam? Tulaitak SAC te pen hong hat mahmah mawk uh in ah mun tuamtuam hong kithehthang ngawpin a mi mal la tam in ah thau i thautang la hoih in nei uh ahih manin ah, hau ahih manin mun le gam pen hong zoto semsem in ah mipi ngalkapte khut sung panin ah mun le gam tampi tak hong lato khin ta uh hi. Tu-in Zadaju pen SAC Kawl ngalkapte in ah tua Zadaju pen luak khin ta in, tulaitakin a Zadaju khua sungah SAC ngalkapte duty in ah um zihziah uh ci hi. Hih Zadaju pen Kalaymyo panin ah nai 4 khawng bek taina hi a, ngamla vet lo. Lampi hoih mahmah ahih ciangin ah bek tham lo in ah, Pidawta lam pan a lampi lam a paisuak bang hi leh pen Sialthawzang khuataw a a um ziau ahi hi, nai peuhmah. Tua hi in ah Chin Pyine tawh a kingamngi phialphial a, Kawl khuapi neu khat ahi hi. Kawlte khua, tang khua thupi mahmah khat Zadaju ahi hi. Tua khua pen tu-in ah SAC Kawl ngalkapte in ah buluak kik leuleu in PDF tuamtuam lamte pen ngalta in ah amau a nung kik phot uh hong hi leuleu hi. Bek tham loin SAC te in ah mipite ngalkap khem tengteng pen a nung tawh a mai tawh a vailit takah um cih dingin ah kithawi hi ding hiam ci-in ah lunghihmawh huai mahmah thu khat a om ahi hi. Khampat lamah zong ngaltaina na sia, Zazua lamah zong ngaltaina na sia a, tua Khampat lamah ngaltaite bang pen India ngam lamah a pai dingin ah ngaltai dingin ah kithawi uh ciangin ah India ngalkap Assam Rifle te in ah paisak lo. Ahi hangin ah SAC Kawl ngalkapte pen paisak se in ah 100 kim paisak kici hi. Tuate pen Tamu lamah India gamah tawnto in Tamu ah lehlut kikin, tua ciangin ah Zazu lam pan ahi zong, Khampat lam pan ahi zongin ah Kalaymyo pan ah hong paito SAC Kawl ngalkapte le Tamu lam pan ah India gam lam pan a lehlut Kawl ngalkapte pen kituntuah dingin ah kikawmkal ah mipi ngalkap CDF tuamtuam, PDF tuamtuamte pen a lai-ah koih dingin a nung a mai panin ah um cih a lawmte in ah nawk sawm hi leh kilawm hi. Tua hi ciangin ah hih dinmun pen lauhuai mahmah ahih manin mipi ngalkapte Topan hong kem hen la, Topa in ah hong kepbitna sungah gualzawhna hong piaksak dingin ah thu i ngen hi. Tua ciangin khat a leu ciangin ah bang om hiam cih leh i Zogam sunga a beisa kala Pamang kithahna vai le sihna vai ah tulaitak Zomi sunga pen media tuamtuamte ah nak than mahmah a, ZNA Zomi National Army lam panin ah ko hi lo hi ung ci-in ka ngen khitsa uh hi in ah, ZPCC media lam pan ahi zongin ah, ZREC lam pan ahi zongin a mi a thatte kikan a, hoihtakin ah kikan a, a mite zong kitelin kithei ta hi ci-in ah ngenkhia zo uh hi. Tua hi ciangin ah ZNA Zomite in ah a kimuhdah theih nangin a mi ahi a taktak, a that taktakte thei khin ta ung ci-in ahi uh leh ZNA te hong ngawhngawh nawn kei un la, a mi mukhia a kankhia ta na hi uh leh tuate pen a manlang theithei in ah a min tawh a puam, a min a puam hoihtakin hong khahkhia un. ZNA te hong ngawhngawh nawn kei un ci-in ZNA lam panin ah laisuahna nei kik uh hi. Tua ciangin ah ZPCC lam panin ah ahi zongin ah ZREC lam pan ahi zongin i Zogam sungah thautawi pawlkhat bek om ding cih Zogam Charter sunga thu siksanin kalsuan ding uh a, Zogam sungah mi hoih lote kisiansuah toto ding hi ci-in ngenna nei kik leuleu hi. Tua hi ciangin hih vai pen lungkhamhuai mahmah thu khat ahi hi. Minam sungah thautawi khat bek um ding i cih hangin ah um thei lo photphot. Ei Zomi sungah ahih leh tu-in PDF Zoland le a nunung pen thautawi kipawlna ZNA, Zomi National Army, tuate hong um photphot in tuate siansuah ding cih pen ZREC dingin ah ei le ei hi mawk hi ciangin ah siansuah cih sangin ah bang danin ah kipawlbawl thei ding i hi hiam, bang danin ah khut kilen thei ding i hi hiam cih ngaihsun leng a hoih zaw tam maw cih khat ngaihsut huai mahmah hi. Kisiansuah cih mawk pen baih lo ding, i siansuahsuah sa hi a, i siansuahsuah hun lai mah ah zong a thak a no hong mengmeng mawk ahih manin ah hih pen leitung paidan zia hi mawk in thautawi kipawlna a lian pen ahi ZREC in ah a nuai-a hong piang thak, tulaitaka hong suak thak kipawlna, thautawi kipawlnate pen a khut uh let sawmin kipawlpih sawm in ah um zaw leng a hoih lo ding ahi hiam? Lam khat panin ah thautawi kipawlna a piang thakte tungah zong bang um hiam cih leh Zogam it a, Zomi min pua a, Zogam a dinga ngalkap khon a, ngalkap la a, a zawn i hih a ahih leh i ngal ahi, i pu i pa khang a ei hong it het lo, i khantoh nang hong dal, i khantoh nang hong haza mahmah, Zomi hong deihsak ngiat lo, nambat khatna ah CNA, CNF te, tuate tawh i kipawl loh ding pen kitangsam hi. ZREC tawh i kipawl thei lian ahi kei zongin ah Zomite hong deihsak vet lo CNA, CNF te tawh i kipawl loh ding kitangsam hi. Nambat nihna ah hong deihsak Tua a kipat hangin ah eimah angsung tek mah ah a kikhuat ahi a, Falamte tawh zong i kipawl sangin ah kipawl lo zaw in ah ei le ei mah kipawl thei leng hoih hi. ZRA EC lam panin ah Zogam Chapter kici tua dungzui a kalsuan a i um laitak a, a no keuh, a no hong keuh a thautawi kipawlna a tuamtuam hong dingto veve ahih man hih pen kikhamkham laitak hong piangpiang ahih manin ah khamna tawh hong piang lo ding hi leh hong piang lo ding ahi ve. I kham hong piang teitei khin ta i cih a suak khinsa khat pen kisiansuah ding cih pen a baih ding hi lo hi. Tua hi ciangin ah khut kidet sawm ding. Tua ciang thautawi a piang thak le a suak thak hong ding thakte in zong pen i kitel ding a pen bang om hiam cih leh Zomite hong deihsak lo thautawi kipawlna le minam dangte tawh pen i kipawl a ahih leh hih pen lem lo limlim khat hi ding hi cih pen tunai Pa Mang hong nusiatna vai tawh kisai in ah Zomi sung i buai ding lauhuai mahmah a, Zomi sung tualngal a pian ding lauhuai mahmah hi. Bang hiam cih leh thautawi tektek hi ta ahih manin ah tualngal, ei sungah tualngal hong piang a, i ki-um ziahziah khak ding lauhuai hi. Tu-in ah CDF Lautute in ah amau i mun le ngam pen tu-in CNA te phuah in ah tuni mahmah, tuni mahmah in ah kap ta uh a, a dawl, a dawl, a dawl in ah hong pai dingin a sawt ciangin ah hih CC te le CNA te pen hong thahat kik peuhmah le pen hoih het lo ding hi. Tua hi ciangin ah Zoland ahi zongin, ZNA ahi zongin, ZRAC ahi zongin ah i vek a i thum a Zomi hi hang a, Zogam sungah teng hi hang a, i thum in ah CNA te dalkhawm in i Zogam sungah deihna a om nangin ah ei teng kipawl khawm leng cih tuni in deihsakna le lunggulhna lianpi tawh news ngen kawm in ah deihna thu ngenna tawm hong helh pak ka hi hi. News dang khat ah ahih leh tuni in ah Iran le US kikal zong lang nih tuak kilemna suai kai dingin ah Pu Thuam in ah a ngen pen tu ciangciang ah ahih leh suai kaina om nai lo hi kik leuleu hi. Amau ngam nih kikawmkal zong pen buai cih taka buai maw, kha thum kha li hi ding maw, kha bangzah khawng hi ta leh US le Iran buaina pen a paito ta hi. In lang nih tuakin ah kisuhmit ding baih lo, US ten zong Iran pen suhmit ding baih tuan lo. Iran ten zong US pen zo lo ding. Tua dan dinmun ah a um laitakin ah US te in ah Pu Thuam in ahih leh pen Iran te in ah kilem ding le kiho ding ut kei uh ahih leh ka kap taktak ding hi ci zel in, tun ahih leh la tuni in, tuni June kha 15 ni in ah Iran tawh kilemna suai kikaita ding hi ci kik leuleu bat zel hi. Tua bang dan in ah hong pai zel, hong pai zel, hong pai zel ahi hi. Tua ciangin ah tu laitaka a beisa kal khat hun lai-a Philippine ngama zinlinna hangin ah mi 61 in hong nusia in ah sihna tuak a, tua zinlinna a natsiat luatna hangin ah Penle tuipi pen, tua Penle tuipi a tudap ci ding maw, a ngei pen, na mita kim bang pen kikhang hi ci. Tua hangin ah tui sunga um nganhingte adingin ah haksatna piang thei ding hi ci-in Philippine ngam sunga um tui lam tawh kisai ahi zongin ah pilna a neite in ah ngenkhiatna nei ci hi. Tua Penle tudap a kikhangkhapna hangin ngasate zong a si. Ahi zongin ah tuipi sung um ngasa tuamtuamte ahi zongin a si kimu thei hi ci-in ah ngenna zong nei uh hi. Lungdam ei na vek un lawm lungvualte, tuni-a i news thuthang thuthak tuamtuam ngenna tua zah i ci phot ding a, a beisa video, a nung pen a video i bawl pen comment na khat ah bang om hiam cih leh thusim hi ding hi cih khat, ZRA le ZNA te kikal ah thusim khat um thei kha ding hi cih a hong comment vat zong om in ah, bang dan thusim ahi tam maw cih pen lungngaih huai mahmah hi. Tua hi ciangin ah tuni a video hong etsak lawm le gual ka Zo mipihte khempeuh tungah Topa in ah lungsim le pumpi kha a kidim nuntakna hong pia henla, khansauna cidamnate hong piaksak henla, nasepna bawlnate uah maban dopeina thuphate hong piaksak hen. Mai-a video ah Zomi le Zomi video ah kimuh kik sawm ni. Lungdam. Bye bye.